E revelacion riba ramo di beyesa ta continua. Awendia, sigur, cada rato tin algo nobo y mas miho cu esun bo conoce prome. Beyesa. L'Oreal ta lansa su liña L'Oreal Blur Revitalift, cu ta bin den tres empake: Moisture Blur, Instant Eye Treatment y L'Oreal 30 Second Miracle Skin Smoother. E productonan aki di L'Oreal ta specialisa pa rehubenece bo cutis, specialmente parti mas delicado di nos cara, cu ta nos wowo. Si bo ta buscando un producto cu ta yuda restaura e bida den bo cutis, L'Oreal Revitalift Moisturizer tin ingredientenan cu ta permanente, asina manteniendo bo cutis cu bida, fresco na bo cara y tambe na bo nek. E ta contene hyaluronic acid cu ta preveni liña di expresion na bo cara y manteniendo bo cutis totalmente hidrata. E efecto di L'Oreal Revitalift Moisturizer sigur ta laga bo cara cu un compleho radiante despues di su uso. L'Oreal Revitalift Eye Treatment ta un tratamento intensivo pa e parti mas delicado di nos cutis, cu ta nos wowo. Un mirada di cansancio sigur ta algo cu nos tur kier evita y e eye treatment di L'Oreal ta penetra den epidermia, combatiendo caida di nos cutis, regenerando e celalunan y manteniendo un epidermia saludabel, a la vez disminuyendo e presion cu nos ta haya bou di nos wowo. Y pa termina, L'Oreal Revitalift Instant Skin Smoother ta mas cu un moisturizer. E ta un primer cu ta duna bo cutis e toke final, lagando un briyo y look fresco na bo cara, minimalisando e poronan y liñanan di expresion. Bo por usa L'Oreal Revitalift Instant Skin Smoother prome cu bo make-up, ya cu e ta bin cu SPF 30, asina protegiendo bo cutis di e solo. Obtenibel na Botica Paradera of na cualkier botica rond di Aruba. L'Oreal. L'Oreal ta lanzando e campaña The Gift of Beauty pa Dia di Mama. Cu compra di 60 florin of mas, bo lo ricibi un coupon pa yena y participa pa por gana tres spa retreats. Y claramente pa dos persona na cortesia di L'Oreal Paris. Obtenibel na cualkier botica rond di Aruba.